Ишана Махашкала, айна вақт хайыр. Дагыстан радиоынча етнемзелетіне верлішқа гевей ғал. Микрофон негерзі Гүлнара Керимова, корреспондент Юсуф Бабаева, пультіс анарсес режиссер Зайнаб Вахабова бұмба ахредын хабар бұ. Сан-Хараси Федерацияны президент Владимир Путин Сирия қағарқын қымеймімне ғарбы базы Россияны ғарбы қошын бішқа ғорышмыш ға. Россияны ғарбы базы Владимир Путин ва Россия Федерацияны обороны министр Сергей Шайгу Сирияны президенті Башар Асады қаршыламыш ау. Қымеймін Россияны президенті Путине Россияны ғарбы қошын бі қаққа иқалқа яққалға аста приказ ұва. Сабрагана Республиканы Харамун Ишпуйкекана Владимир Васильев Дагыстанни Россияни Совет Улканы Кахраманашка Горышмышка Горыш Россияни Кахраманаши Егызка Сиринаха Маңғой ұбойын. Қина шақат шоқа көрішмүші үкесін имкан болдымы. Маңғой мәні байрамны тарихқа үшінға. Маңғой ұғыға қайрамын аршыңығы Расия елінчілер зитілесені хиқа алға аге болсетті. Расия намашы жөні қайрамын аршы даражы ақты бағуачы ұға. Маңшылық я Владимир Васильевы тағысанлымше жүра бұжыр семші ағойны игіті балеке үшінға. Көрішіне әхірі Маңғой Мәхмәд Бачиловыз, Мәхмәд Рапир Гереевіз, Захид Захидовыз республиканы қарығын дойықан сәт бұғы бұ. Маңшылық савайды республиканы Харунгой Сабыра Гахны Ишбекекана Владимир Васильев, Совет Иттабаган Кахраманар, Хамис Казиевай, Мехаммед Махуловка, Мамши Хайбши Горышмышка, Горыш Кедни Тентинеке Илгачо, Владимир Васильев, Мамши Чанна Савалай, Угурба Арзаву, Мамши Магой, Хадия Сеат Пухуво, Илгачни Горыши правительств Садрина Мявин Анатолий Карибов, Республика Незахмат Нейсасал Инкшевна Министр Расул Ибрахимов Иштракаву. Республика Дагыстаны Херонгоны Владимир Васильевны Хэбвалюка Савишаны Илгач Ума Абгаф Республиканы социал-экономик вазиятын инкишафа уйкевуха. Савишаны Республика Дагыстаны Халк Мажлиси Садри Хизри Шахсаидове, Республика Дагыстаны правительствани Садрины Ишвуке Кангой Абдусамад Гамидове, Республика Дагыстаны Херонгоны ва правительствани администрацияны Херонгой Владимир Иванове, Республика Дагыстаны Тахлюкайны советник Катибе Абдулмуслим Абдулмуслимове, Махачкала Шахарни Мера Муса Мусаеве ва Мебумше Иштира. Гамидове Республика Нихерангос ноябрь и декабрь за правительственный министрский кабинет хав уйнива хаани ишике ишан хау. Совещание ахре Владимир Васильев сабы мишалка тапшырах бухува. Санха Махачкалада Дагыстанны Гейсарны халк шаир Раис Фазу Алиевай Сайкал гевху. Мана администрацияны Аваданиник Аня гевху вобна. Хайкал Республика Дагыстанны Херонгой Владимир Васильеве шаирайны духайку ачмышаву. Тентенейкани Хайкалны ачылыше Фазу Алиевайны хайк эхэтта чыхыш бахау. Сабыйн бише манғыны ешайшке ишонхау шаирайын шешбы қатқы. Урысаршыны драм театры Республика Дагыстаны халк шаирайыз Фазу Алиевайыз Молц Альнюхоны сенас қасырын Тентенека яғанжағы алғауху. Яғанжағы Республика Дагыстаны халк мәжлиси садырыны мауіне Камил Давдиеве ақы. Манғой ачылышы Россия Федерацияны Федеральны Ижласты Федерацияны Советни садырыя Валентина Матвиенко яқаля ойын тебриккон қағыз қатқы. Тебрикні қағызы әйі бод. Дагыстан Республикайын халк, Дагыстаны халк шаирайыз кивкуйны айкалкозы икенчі тебрике аводун. Фазу Алиева баш Рабынаны Расиис Джангихына Исаныха. Маңғай отгүнін вашалі әхен китапы дүнияйны хар жүра мизар шалқа сақалу үйін Расияна дәвләт вобна. Маңғайны башарағы бүші сұқматын әқтіна қиматы во. Гіргіні дағысталы бүшіз, Фазу Алиевайны дәлесін бүшіз, сүл, сактивалы арзыламыша, әй хүбад мәні қағызы. Яғын жағыны ақыр әхедің концерт әлғач ол. Санха Махачкалы әскер аршыны нәқмүші Ленинградский вилайетіл азыры 3-2-6 әлхебіт істесен ватан мұхарба дәвәй гек ойыңыны Дағысталы Мухаммад Казбековын абаққыйын барқ бүк әйхі. Маны әскер кейхе нечіге Республика Дағыстаны Херонгой Владимир Васильеве, Республика Дағыстаны Халк Мәжлисті Садрия Хизри Шықсаидаве, Республика Дағыстаны правительствені Садрияны Ишвуке Кангой Абдусамад Гамидаве, Республика Дағыстаны Херонгой ва правительствені администрацияны Херонгой Владимир Иванове, Республика
районе муфтии Ахматажа Абдуллаеве, сасы министерство биште ва ведомство биште чакан биште, депутаташны корпусны визми биште ва мебу биште иштирака у. Манек эйхи лакыйха, кахраман юнюкнес касабуин биште тетбегихы. Спортон хабар бу. Краснодарни Павловский районы ичерчни ва гадебиште арен Магомед Нуриддиновни пайбишсин дзидоин турнир илгачо турнире йокуд вашеле эхэни спортсменарши иштирака у. Турнирни нетиже бишкоз эпинежга Павловский районни командайн от эста адыгейни хебуч эстап Тихаревский районни команда бишин алапты. Анапая декабрьный хончлейс инчилка Россияни жаванаршина боксына первенство елгевч. О турнире Россияни Гыргын регион бишенчени ваше хоцельни спортсменарши боксерорши иштиракау. Дагыстанни команда якизлен медал Рамазан Дадаеве аляту. Езен медал бе Микаил Зайнулабидове, Чеэрав Ашалаеве, Зелимхан Абдулашева ва Эльман Баймурзаеве аляту. Гаму бухайм бы Россияни югун биште команда яка гяпкас. Шо ахредни хабар буши из Карахува. Шо Дагыстан и радио че цехни взял бы бедыша Карахува.